Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 8, a neu 1 panin ah 10 ciang ahi hi. I lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen Decapolis a kicihna mun panin ah hong ciah kikin Galilee tuipi gei-a om mual tung khat hong tung hi. Topa Jesu i thugente mi tampi takin ah zaknopsa ahih manin ah, ngaihcim thei lo ahih manin ah, tua mun dongin ah mi tampi takin ah hong zui lai uh hi. Ni thum bang hi khin ta ahih manin ah mi tampi tak amau i hong puak ahi an nek tui dawnte bei dektak ta a, an nek a dawn ding bangmah om nawn lo ahih manin ah, Topa Jesu in ah tua mite a muh tak ciangin ah hehpihhuai sa hi ci-in ah lungdamna Lai Siangtho sungah i mu hi. Topa Jesu in hehpihhuai sa ahih manin ah a nungzuipite kiangah hih mite an vak un ci-in ah thu pia hi. Ahi zongin nungzuipite in ah hih mihonpi a vak zawh nadingin ah an le tui a kicingin ah nei lo hi. Tua Topa Jesu in ah tua leh hihte na tusak phot un ci-in ah tusak in ah, note kiangah bang om hiam ci-in a dot tak ciangin ah homun om hi, homun pum sagih om hi ci-in ah Jesu kiangah gen uh hi. Jesu in zong hong la un, tua homun hong la un ci-in ah homun la-in thupha pia in ah, thupha pia khit tak ciangin ah amaute hawmkhiasak hi. Tua mah bangin ah nga no pawlkhat zong nei a, tuate zong Jesu in la in ah thupha pia in ah, tua khit tak ciangin ah amaute hawmkhiasak kik hi. Ute naute, hih munah Topa Jesu in ah mihonpite a vak theih nadingin ah, na lamdang a bawl theih nadingin ah, amah i vangliatna tawh bangmah lo panin zong piangkhiasak thei an le tui bawl thei hi napi in ah, nungzuipite kiangah hih mite i vak nadingin ah bang nei nei uh hiam ci-in ah na kal masa phot hi. Nungzuipite zong amau i neih sunsun ahi homun lum sagih le nga pawlkhat a na piak khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua tungtawnin ah na lamdang bawl in ah, hih a mai-ah a tu thungai a ni thum sung bang tuidu dangtak thuak liang a thungai-a om mi tampi tak kham dingin ah na na bawlsak hi. Lai Siangtho in ah a genna ah mi 4000 bang pha hi ci hi. Hih 4000 bang a pha mihon tampi takin ah a nek khit tak ciangin ah a cian lai teng, a themneng teng a kaihkhop kik tak ciangin ah seng sagih bang ngah beh lai hi ci-in ah i mu hi. Ute naute, tuni-in ah Topa Jesu in ah mi tampite an duh gilkial in a om tak ciangin hehpihhuai sa hi, an vak nuam hi. Ahi zongin ah tua a vak theih nadingin ah, na lamdang a bawl theih nadingin ah, nang kiang panin ah, nang le kei kiang panin ah i piak masak phot ding Topa in ah deih hi. Tua ahih manin eite in ah na lamdang, Pasian kiang panin ah na lamdang i lamet ciangin, bangmah lo panin ah a piangsak thei Topa hi napi-in, ahi zongin eite panin ah, eite khut tung panin ah i piak masak ding, i lungsim mahmah Pasian tungah i piak masak ding pen Topa in ah a deih hi cih hih Lai Siangtho tungtawnin ah i mu thei hi. Tua ahih manin ute naute, eite nuntakna sungah Pasian i vangliatna, Pasian hehpihna thupha eite in ah i mu nuam hi, i ngah nuam hi. Ahi zongin ah Topa Jesu eite kiang panin ah hong nget in ah bang hiam cih leh, nang in ah na lungsim, ahih kei leh nang kiang panin ah na neih sunsun sung panin ah hong pia masa in, tua panin ken amah hih na lamdang bawl thei pan ding hi, ci-in ah tuni in ah hih Lai Siangtho tawnin ah hong hilh hi, ci-in ah eite in ah i mu thei hi. Tua manin ute naute, an duh gilkial tampi takte a vak dingin ah Topa in ah eite hong deih a, tua i vak theih nadingin ah Topa Jesu mahmah in ah zong tuni in ah eite i khut, eite i sung panin ah, i neih sunsun panin, sung panin ah hong ngen masa phot hi. Tuate i piak khak khit tak ciang tuate tungtawnin ah Pasian in ah khangsakin, limcisakin, an duh gilkialte adingin ah hong hawmkhiasak kik nuam hi. Tua bek tham lo in Topa Jesu in ah hih mite i vak theih nadingin ah, hih mite gil a vah theih nadingin ah eite mahmah zong hih Topa Jesu in ah, Topa Jesu tawh i kivak masak ding ta zong thupi ahi hi. Ni sialsial in ah Missa biakpiakna i neih tak ciangin ah Topa Jesu i si le sa, khomun le lenggahzu tawh eite a kivak i hi a, tua i kivak khit tak ciangin ah eite in ah tua khomun le lenggahzu sung pan a i ngah thuphate tawh mite a vak sawnte, mite tha a pia sawnte, tui duh gilkial a omte eite in ah a huh zo, a panpih zo i hih theih nadingin ah tuni in ah hanciam ding hi hang. Eite Topa Jesu in ah an duh gilkialte a muh tak ciangin ah hehpihhuai sa hi. Tuni in ah eite khat ciat zong an le tui haksa sa in ah khatvei tak ciangin ah i om hun om ding hi. An le tui hi lo in ah kha lamah i thanem mahmah hun zong om thei ding hi. Tua hun tak ciangin ah eite in ah Topa kiang pan in ah Topa hong piak kha thate tawh eite kidimsakin, tua Topa piak tha, Topa kiang pan hong pai hih thahatnate, Topa kiang pan pai an le tuite i nek i dawn khit tak ciangin ah mite zong tua an nek tui dawnte tawh a vak kik zote, tha a dimsak kik zote i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni, ci-in ah tuni Lungdamna Lai Siangtho tawnin hizah tawh tha i kipia hi. Na vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.